Durante serimónia investidura Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta, iha Tasi Tolu no festa restaurasaun independénsia Timor-Leste iha Palásiu Prezidente, Torre Mata, la rejista kazu insidente ruma. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Henrique da Costa, informa ida-ne'e iha nia entrevista segunda-feira, loron 23 fulan Maiu tinan 2022, iha Komandu Munisípiu Dili. Iha serimónia investidura, no mós serimónia 20 de Maio nian iha Palásiu Prezidente nian, Komandu PNTL Munisípiu Dili hetan apoiu husi Komandu Jerál, Unidade Espesiál da Polísia, ho mós parte Unidade Polísia Fronteira, UPM nian, ajuda Komandu Munisípiu Dili hodi garante seguransa iha períodu ne'ebá. Ita-nia rekursu ne'ebé maka ita hatún hotu, sira hala'o servisu ho di'ak tebes i serimónia la'o ho di'ak. Ita-nia membru sira ne'ebé maka ita envolve ne'e mós hala'o sira-nia servisu remata i ita la rejista insidente boot ruma ne'ebé maka relasiona ho eventu refere. Komandante Henrique afirma iha duni asidente tráfiku balun maibé la iha relasiona ho serimónia importante rua ne'e. No asidente ne'e mós la rezulta ema mate, tanba ne'e parte tránzitu Dili responde ho di'ak. Antes ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Seksaun Polísia Tránzitu sempre halo operasaun la'o ain iha tempu kalan, nune'e bainhira to'o iha serimónia importante ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste la rejista kazu ruma relasiona ho serimónia rua ne'e. Reportajen Araza Vieira, Televizaun Timor Post.